Yesus Tuhanku, jaminisa kerina dosangku, tebusina geluh si mbaru, jujurkenna meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Sope denga si begiken kerna Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas jam wari enda tetap temanindu kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kedisik nari ate kami ngorati kerna KataNdu, Bapa. I ja ate kami erban PJJ i bas jabu kami sekalak-sekalak, Kam tetap si masu-masusa, Kam si mbereken kepentaren man kami anak-anakNdu, segelah banci kami ngertiken kerna KataNdu enda, Bapa, ras ngedalankenca i bas kegeluhen kami. Iendesken kami kegeluhen kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulung si kelengi Tuhan, bahan ogenta i bas PJJ-nta wari enda ibuat i bas kitab 1 Petrus 2, benaken ayatna si peempat seh ayatna si peenemken. Enda ibacaken kami banci ikutindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Ibacaken kami man bandu kerina. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e maka kam erdahin jadi imam-imam si badia guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sabap lit tertulis i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas wari enda tetap kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i rumahta sekalak-sekalak, perban situasi ras kondisi si alami kita, janah enda enggo leben ipertimbangken arah pemerintahan bage pe Moderamen GBKP, maka tetap kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu bage pe ibadahta i bas wari Minggu i rumahta sekalak-sekalak. Amin pe bage situasi tek kita maka pas waktuna kari tembe me kerina permasalahan i bas doni enda, kembali situasi si mejile, maka banci kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta bagi biasana. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan PJJ-nta i bas wari enda, enda ngorati kerna surat Rasul Petrus man perpulungen i Asia si sangana mengalami kiniseran si sangat luar biasa. I ja perpulungen i Asia mengalami ketertindasan, penderitaan, kekejaman akibat Kaisar Nero sanga pemerintahanna i Kekaisaran Romawi. I ja kalak Kristen perban ia mempertahankan kinitekenna man Tuhan Yesus Kristus, selaku kalak Kristen, ia mengalami penderitaan yang sangat luar biasa, ia ditindas, ia ilakoken secara tidak manusiawi. Bentuk-bentuk perlakuan kejam enda ilakoken Kaisar Nero seperti uga kalak Kristen ibakar, itutung, ijadiken obor, kalak Kristen iayak-ayak, kalak Kristen ilempari, kalak Kristen itamaken ku lobang singa, janah kalak Kristen ipenggal. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi siidah i bas situasi enda, tentuna tuhu-tuhu kal menderita, mesera, menyakitkan iakap perpulungen Tuhan i Asia Kitik sanga situasi enda. Banci ka sigejapken perpulungen ni Tuhan i bas situasinta si genduari enda. Nah, i bas situasi bagenda rupana me perpulungen ni Tuhan, adi la kita paguh kinitekenta man Tuhan, adi la kita megegeh nandangi Tuhan, banci saja kita nilah i bas kinitekenta man Tuhan, banci saja kita murtad i bas kinitekenta man Tuhan. Arah sada e lah Rasul Petrus nuratken pegegehi jemaat i Asia Kitik, maka tuhu keleng kal ate Tuhan nandangi ia. Adi kalak erkeleng ate man Tuhan, tentuna i bas situasi menderita pe tetap ia ernalem man Tuhan, tetap ia erkiniteken man Tuhan. Banci siidah gua tuhu keleng kal ate Tuhan man anak-anakNa, man jemaat i Asia Kitik, i ja isuratken i bas ayatna si peteluken nina, "Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, enggo inanamindu kap uga ulinna Tuhan e." Enda me tuhu jadi pergegeh nandangi perpulungen i Asia Kitik, guna ngelaken kerina perbeben kiniseraan si ialamina pada masa enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, melala tuhu kekelengen Tuhan nandangi jemaat i Asia Kitik pada masa enda. Adi banci siperdiateken, siidah maka i bas kitab 1 Petrus pe, 1 Petrus 1 ayatna si 18 seh 19, enda menggambarkan uga tuhu berhargana perpulungen ni Tuhan. Uga Tuhan mengorbankan diriNa guna nelamatken kita umat manusia, kita labo itebus arah barang fana emas perak, tapi kerna darah yang mahal. Maka lit sada puji-pujin si mpergegehi kita bukan dengan barang fana. Enda me sada pujin si mpergegehi kita, maka tuhu Tuhan i bas Ia kayu persilang seh maka Ia keke ngelaksanaken e kerina, labo perban kai pe, tuhu enda perban keleng kal ateNa nandangi kita, perpulungen ni Tuhan. Tapi adi la kita setia man Tuhan, tentuna labo sigejapken keleng kal ate Tuhan. Tapi i bas kitab Petrus, 1 Petrus 5 ayat 4, enda ngataken maka, adi kita tetap setia nina, janah asum reh pagi kepala permakan e, ialokenndu me rudang-rudang tanda kehagaan si la ermelus-melus. Tanda-tanda kehagaan si la ermelus-melus e banci iterima kita adi kita tetap setia nandangi Tuhan, setia nandangi kinitekenta man Tuhan Jesus Kristus. Enda me alu pemahamen enda Rasul Petrus mpegegehi perpulungen i Asia Kitik gelah ngelakoken kai si jadi bahan ogenta i bas wari enda. Si pertama, gelah kalak si enggo nggejapken keleng ate Tuhan nandangi ia, maka itadingkenna me si jahat. Kai rupa-rupa si jahat enda? Banci siidah i bas ayatna si pertama nina, "Olanai kam erbual, olanai kam pekulah-kulah, ntah ercian ate ntah pe cikurak." Adi tuhu kal enggo sigejapken keleng ate Tuhan, maka ngasup nge kita nadingken kerina perbuatan doni enda si jahat, si labo si berkenan ate Tuhan nandangi kita. Si ayat seterusna ikataken iajuk Rasul Petrus ka nandangi perpulungen i Asia Kitik, adi sigejapken kal tuhu ate Tuhan keleng nandangi kita, maka kita bagi anak si mbaru tubuh. I ja ayat 2 ikataken, adi keleng kal ate Tuhan nandangi kita enggo igejapken, maka kita banci iumpamaken bagi seorang anak si mbaru tubuh, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Tentuna adi sigejapken keleng kal ate Tuhan nandangi kita, Tentu metedeh ateta nandangi Tuhan, metedeh nge ateta nandangi hadirna Tuhan i bas kegeluhenta. Bali bagi seorang bayi yang merindukan, yang haus akan air susu ibunya, yang tidak ada campuran. Adi ikataken la lit campuran, berarti kita hanya tedeh nandangi Tuhan, tidak ada yang lain, fokus kita hanya kepada Tuhan. Si petelu iajuk Rasul Petrus me jemaat i Asia Kitik, segelah dahilah Tuhan. I bas ayatna si peempatken katakenna maka, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi enggo sieteh maka keleng kal tuhu ate Tuhan nandangi kita, maka keharusen tanggung jawabta maka sidahilah Tuhan. Banci sidahi Tuhan arah persekutunta. Banci sidahi Tuhan arah pertotonta. Banci sidahi Tuhan arah saat teduhta. Banci sidahi Tuhan arah puji-pujian penyembahenta. Banci ka sidahi Tuhan arah kerina pendahinta. Enda me ungkapen tuhu enggo sieteh keleng kal ate Tuhan. Si seterusna perpulungen ni Tuhan, maka ikataken iajuk Rasul Petrus, "Rehlah kam bagi batu si nggeluh." Adi enggo sieteh gelah ola kita ngelakoken si jahat, metedeh kita nandangi Tuhan, sidahi ka Tuhan, maka si seterusna, rehlah kita bagi batu si nggeluh. Adi ikataken batu si nggeluh enda, enda merupaken perumpamaan, perumpamaan kerna Yesus Kristus. Yesus Kristus me batu si nggeluh. Maka, adi ikataken kita gelah ipanggil kita segelah endesken batu si nggeluh, jadi kita merupakan bagian dari tubuh Kristus yang hidup. Lewat kesaksian, lewat persadanta, lewat pelayananta, lewat kerina perbahanen kegeluhenta. Jadi, jemaat i Asia Kitik, idilo ia arah pengajukna Rasul Petrus gelah ngasup ia jadi imam-imam. Idilo me kita perpulungen ni Tuhan, gelah ngasup kita jadi imam-imam yang merupakan alat Tuhan untuk endesken kekelengenNa. Kitalah yang dipakai Tuhan sebagai alatnya untuk membawa perpulungen, mbabai jabunta ras kalak si deban guna ernalem man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kita kerina enggo idilo Dibata guna ertoto kerna situasi perpulungenta. Adi i bas situasi kitab enda, idilo me kita jadi seorang imam. Adi seorang imam enda, tentuna ia ngasup mbabai perpulungenna gelah ernalem man Tuhan. Tugas imam ka ia ngasup ertoto, maka i bas situasi si genduari enda pe kita iajuk guna melakuken panggilan sebagai imam. Uga kita idilo guna ertoto kerna situasi perpulungenta, janah nehken pasu-pasu guna kalak si deban. Bage pe kita kerina jemaat Tuhan, idilo kita guna jadi pasu-pasu man kerina jelma si nterem. Jadi i bas kegeluhenta kerina, banci siidah kalak maka tuhu kal kita hidup i bas keleng ate Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas situasi enda pe banci kita la ngelakoken si jahat, banci kita ertedeh ate nandangi Tuhan bagi seorang anak bayi yang merindukan atau haus akan air susu ibunya yang murni. Bagaimana kita yang ertedeh ate nandangi Tuhan, banci ka sidahi Tuhan, bali bagi kita sanga kita sakit, tentu sidahilah dokter, sidarami obat guna pepalem kita. Bage pe kita, sidahilah Tuhan, sieteh kuja kita harus ngelebuh, kuja kita harus lawes, maka banci kita ngelaken kerina kiniseran i bas kegeluhenta. Enggo sidahi Tuhan, maka rehlah kita jadi batu si nggeluh. Batu si nggeluh enda palasna Tuhan Jesus Kristus, maka i bas kerina kegeluhenta, dampar kegeluhenta, banci kita jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta, banci kita arah kegeluhenta jadi alat kesaksien, jadi alat Tuhan ncidahken kekelengenNa nandangi kerina manusia. Adi ras Tuhan, tentu paguh kal kinitekenta, la kita menghadapi kekecewaan. Bali bagi si enggo ikataken Rasul Petrus i bas ayatna si peenamken, nina isuratken, "Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana, la ndigan pe ia kecewa.'" Jadi perpulungen ni Tuhan, kita enggo ipilih Tuhan i bas wari enda guna jadi batu si nggeluh. Seri bagi, bali bagi temanta i bas wari enda, endesken batu si nggeluh. Kita enggo idilo Dibata endesken batu si nggeluh, maka adi tetap kita setia ras paguh kinitekenta man Tuhan i bas kerina percuban kegeluhenta, kita la pernah kecewa. La ndigan pe kita kecewa perban la pernah itadingken kita. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenta, maka adi enggo jadi batu si nggeluh enda, ngasup kita jadi pasu-pasu nandangi sengkelewatta. Adi batu ningen e ngasup kita ersada ras batu si debanna. Labo banci pajek rumah adi sada batu saja si jadi. Tentu harus ka lit batu-batu si deban, maka ilebuh me kita, ipanggil me kita gelah jadi batu si nggeluh. Ngasup kita ersada man temanta si deban. Ngasup kita mperdamaiken temanta si deban, jabunta, kalak si deban, gelah arah kegeluhenta ngasup ia ernalem man Tuhan. Banci arah kegeluhenta irgejapken kalak metuhu pasu-pasu si rehna nandangi Tuhan nari. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas situasi si genduari enda pe la kita kecewa adi kita taat nandangi Tuhan. I bas situasi virus corona si sangana berkembang enda, adi tetap kita paguh kinitekenta man Tuhan, la kita ngonce-once, tetap erkiniteken man Tuhan, desken batu si nggeluh, si ngasup membereken kedamaian man kalak si deban, tentu kehidupan kita tidak akan kecewa. Ia akan menyiapkan satu waktu pemulihan bagi bangsa kita, sehingga Tuhan akan pulihkan keadaan kita tepat pada waktuna. Maka perpulungen ni Tuhan, bas bahan PJJ-nta wari enda, mari rehlah kita ku Tuhan desken batu si nggeluh, segelah arah kegeluhenta banci kerina jelma, kerina dampar kegeluhenta enda jadi contoh teladan ka man kalak si deban. Banci iidah kalak i bas kegeluhenta enda gambar ras rupa Allah, imago Dei. Kita me imago Dei enda, rupa Allah. I bas kita ngelakoken segala hal pe banci idah teman-temanta, maka igejapkenna tuhu-tuhu rupa Allah enda ada i bas kegeluhenta. Maka enda me bahan PJJ-nta i bas wari enda, tetap kita ernalem man Tuhan, i bas situasi si bagenda rupana, tetaplah kita reh desken batu si nggeluh, si banci si nanami kalak si deban, banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tuhu-tuhu Bapa, igejapken kami pasu-pasundu nandangi kegeluhen kami, Bapa. Endesken batu si nggeluh nandangi kegeluhen kami. Bapa, arah bahan PJJ enda pengasupndu kami guna ngelaken kai si enggo ikatakenndu arah firman Tuhan i bas wari enda. Pengasupndu kami, Bapa, gelah banci kami reh endesken batu si nggeluh, gelah arah kegeluhen kami banci jadi pasu-pasu man kalak si deban, banci kalak pe nggejapken tuhu-tuhu Tuhan, kami ernalem man Tuhan saja. Enda pertoton sembah kami Bapa, i bas situasi si bagenda pe rupana, Kam tetap si masu-masu perpulungenndu, persadan kami man Tuhan, persadan kami man sekelewet kami, ajari kami tek man bandu Tuhan. Kari lit waktuna Tuhan memulihkan bangsa enda, enda me jadi sada bagian Tuhan nandangi kegeluhen kami. Kam tetap si berkarya atas kegeluhen kami, Bapa. Iendesken kami pertoton kami si kurang serta enda ku Kam, erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.